Te tātāwhāinga haka o Tainui, ka whātoro atu ki roto o te kuītitanga o te aroha, te waitī maukū, te nehenehenui. Ā, anei te rā o Tainui, nō reira, he koanga ngākau, kua tū te whakataetae ki koneki ki te nehenehenui ki te wai o te tī maukū. Ka tiro rā ki te wai o te tī maukū. Ka tautoko te upoko o Te Matatini i te nuku. Ka taea te tūhono i ngā kōrero, i ngā, ngā whakapapa, i ngā tūhono mai o tātou mātua tīpuna. Me te mīharo anō ki te, ki te rongo i ngā waiata e puta ana i tēnei rā tonu, e whakanui nei, e whakamaumahara nei i ngā kōrero o tua whakarere, ngā kaumātua o konei, ngā wāhi tupuna. Ko ngā toa mō te wā tuawhā i taunaki i ngā mihi ki runga o Maniapoto. Ko te whakaeke, ko te poropiti a Te Kooti Rikirangi tēnā mō te Atua Whiowhio, ā, te whakawātea i mihi atu mātou ki a Ringiringi Manawaiti. Ko te waka tēnā. Tō mātou mōteatea i tēnei tau nā Rauriti Te Huia i tuhi, ā, he, he, he tūpuna nō roto mai o Ngāti Maniapoto.